Ayun na. Vision pre, malaki to. Big bed! Big bed! Big bed. Big bed! Guys, dito pa rin kami ni Carding Songkit. Wala pa kaming huli. Let's go! Ito tayo nga sa Megadrive. Fishing dito at dito. Kahit sa kanya punta, pwede ka mag fishing. Kami sa spot. Tetap muna tayo. Hanap kami spot guys, walang umakagat dun eh. Nahanap par. Fish on guys. Kalas. Ay na. Fish on. Fish on. Uy, malaki. Ayun, laki oh. Laki guys oh. Kalas na naman. Fish on. Fish on. Mga master. Uy, kalas po. Landed ka boy. Zero. Guys. Okay, so tarpon. Broken Polaris Daking sa tarpon oh. Pogi oh. Ganito ulay oh, mabisa oh. Pinutulan ko pa na to guys. Isa pa ako para. Ayun na. Vision pre, malaki to. Ayun oh, laki pre. Laki pre. Umiilaw ba ng kulay pula? Umilaw! Eh pre, sa harapan pre, sa baba, sa baba. Ayun oh. Big bed! Big bed! Big bed. Big bed! Uy, Gusti! Let's go! Ako naman! Uy, putol! Naputol? Oo par. Haba na yun? Ay nako. Askas boys. Sobrang lamig na oh. Carding Songkit, giniginaw na. Landed mo na lang. Ay gagi. Yun. Dito. Askas pare! Uwi na lang sa gago. Lord! Guys, yun talaga ang fishing guys. Hindi laging makakahuli ka. Siyempre kailangan may tsaga ka dito. Number 1 yun. Yun, ang habol naman natin dito yung enjoyment eh. Saka yung libang. Yung huli, bonus lang yun. Okay guys, next time ulit.